سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټیپس څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo, In de discotheek. in de discotheek. په ډیسکو کې. Is deze plaats vrij? Is deze plaats vrij? آیا دا څوکۍ خوشې ده؟ Mag ik bij u komen zitten? Mag ik bij u komen zitten? آیا زه کولی شم تاسو سره کښېنم؟ Graag. Graag. په خوښۍ سره یا مهرباني. Hoe vindt u die muziek? Hoe vindt u de muziek? دا موسیقي څنګه ده؟ Een beetje te hard. Een beetje te hard. لږ لوړه یا اوچته ده. Maar de band speelt heel goed. Maar de band speelt heel goed. مګر بانډ یا دا ډله ښه موزیک غږوي. Komt u vaker hier? Komt u vaker hier? آیا تاسو دلته ډیر راځئ؟ Nee, dit is de eerste keer. Nee, dit is de eerste keer. نه، دا لومړی ځل دی. Ik ben hier nog nooit geweest. Ik ben hier nog nooit geweest. زه هیڅکله دلته نه یم راغلی. Danst u? Danst u? تاسو نڅا کوئ؟ Later misschien. Later misschien. شاید وروسته. Ik kan niet zo goed dansen. Ik kan niet zo goed dansen. زه ډیره ښه نڅا نشم کولی. Dat is heel eenvoudig. Dat is heel eenvoudig. دا ډیره ساده ده. Ik laat het u zien. Ik laat het u zien. زه به یې تاسو ته وښیم. Nee, liever een andere keer. Nee, liever een andere keer. نه، یو بل ځل ښه ده. Wacht u op iemand? Wacht u op iemand? آیا تاسو یې چاته منتظر یاست؟ Ja, op mijn vriend. Ja, op mijn vriend. هو، خپل ملګري ته. Daar komt hij net aan. Daar komt hij net aan. هغه دی، هغه راغی. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې یې زه پښتو معنا درته وایم. In de discotheek. In de discotheek. په ډیسکو کې. Is deze plaats vrij? Is deze plaats vrij? آیا دا څوکۍ خوشې ده؟ Mag ik bij u komen zitten? Mag ik bij u komen zitten? آیا زه کولی شم تاسو سره کښېنم؟ Graag. Graag. په خوښۍ سره یا مهرباني. Hoe vindt u die muziek? Hoe vindt u de muziek? دا موسیقي څنګه ده؟ Een beetje te hard. Een beetje te hard. لږ لوړه یا اوچته ده. Maar de band speelt heel goed. Maar de band speelt heel goed. مګر بانډ یا دا ډله ښه موزیک غږوي. Komt u vaker hier? Komt u vaker hier? آیا تاسو دلته ډیر راځئ؟ Nee, dit is de eerste keer. Nee, dit is de eerste keer. نه، دا لومړی ځل دی. Ik ben hier nog nooit geweest. Ik ben hier nog nooit geweest. زه هیڅکله دلته نه یم راغلی. Danst u? Danst u? تاسو نڅا کوئ؟ Later misschien. Later misschien. شاید وروسته. Ik kan niet zo goed dansen. Ik kan niet zo goed dansen. زه ډیره ښه نڅا نشم کولی. Dat is heel eenvoudig. Dat is heel eenvoudig. دا ډیره ساده ده. Ik laat het u zien. Ik laat het u zien. زه به یې تاسو ته وښیم. Nee, liever een andere keer. Nee, liever een andere keer. نه، یو بل ځل ښه ده. Wacht u op iemand? Wacht u op iemand? آیا تاسو یې چاته منتظر یاست؟ Ja, op mijn vriend. Ja, op mijn vriend. هو، خپل ملګري ته. Daar komt hij net aan. Daar komt hij net aan. هغه دی، هغه راغی. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.